Letakkan aja dulu kamu itu, nah. Tinggi dikit. Di handphonenya Ellen, kan nggak enak dia megang. Masih jumpa kuria, atau di kita Kaluria nomor 152 ayat 1. Untuk keluarga, Geser aja, geser aja. Barang-barang itu. Sedo ianan na manongtong banta dunia on. Tapi na mardalan do hita manuju hubani ianan na totap, ronsi sadokah ni dokahni. Tuhan Naibata ma manramotkon Pendeta Rusmala Dewi Munte on, laho luar pakon laho masuk hubani sonari nari, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ase boan hita ma parpinasomanta bani ianan parsarati, paima Mandoding hita ode nomor 172 ayat 1 pakon 2, sanggah mandoding on itutup ma batang iring boan bani pudang. Sonari tugah-tugah bani hita ganupan. Mobil ni hita, mobil keluarga sebelah dalam. Jadi kita himbau mobil untuk segera digeser supaya mobil keluarga bisa keluar mau menuju ke pemakaman. Sonai ma tugah-tugah ibadah kami, terima kasih. Ada Tuhan yang menguasai. Ini fotokopinya. Pasar Dolog, boru Girsang, terakhir hamu Tangerang, marga Parbolingka. Ya, ya, Kak. Doakanlah, Kak. Iya, iya.